Halo bosku, bagaimana kabarnya? Semoga semuanya sehat selalu ya. Oke bosku, pada video kali ini saya akan membagikan tips untuk mengobati ayam hutan hijau yang sedang ngorok bosku dengan cara alami. Jadi bukan obat-obatan ya, tapi kita akan obati menggunakan sesuatu yang alami. Apakah itu? Ini dia. Kita akan gunakan cacing tanah untuk mengobati ayam hutan hijau yang posisi sedang ngorok dan juga posisi snot ya. Jadi ayam hutan hijau ini baru saya ambil 1 hari yang lalu. Posisi dia sangat ngoroknya parah. Namun alhamdulillah sekarang udah mulai ada perubahan karena saya sudah beberapa kali memberikan dia cacing tanah. Dan ini pemberian ke sekitar 3 kali nih. Jadi kita setting tanah itu di belakang rumah dan kita akan kasih dia langsung ya. Jadi cukup untuk sekali makan. Oke, kita gaskan. Oke bosku, ini dia ayam hutan hijaunya yang posisi sedang ngorok. Jadi kita gak usah bersihin, kita langsung kasih saja. Yuk, makan. Nah, dia langsung mau makan. Ini sekarang udah mending ini bosku. Kemarin itu ngoroknya luar biasa. Pas saya bawa, pas dari sana juga udah ngorok parah. Mudah-mudahan ada perubahan. Ini ayam hutan asli Sekotong ini, Sekotong Barat. Jadi yang punya nggak bisa ngerawat, dia dikasih minum itu daun kemangi, katanya buat obat alami, tapi tidak ada sangkut pautnya. Jadi cukup kita kasih cacing tanah dan kita akan lihat perubahannya besok pagi bosku. Mentalnya ini waktu di sana itu udah nggak bagus, takut sama semua ayam, sama orang pun takut, tapi alhamdulillah sekarang sudah mulai kelihatan perubahannya. Rawisnya ini bosku luar biasa, mantap.